vas finir au fond de trou. Akasis, Bouba, Ivan, roule la fouette. Akasis, on est colère, t'auras plus de problème dentaire. Quand on va faire un câlin, tu vas finir en œuvre d'art contemporain. C'est de la bombe d'Akasis, Bouba, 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 Bouba. On n'est pas là pour rigoler, tu vas danser comme au cabaret. Quand on va faire les papouilles, tu vas finir en ratatouille. Akasis, Non, c'est blague. Tout ce qu'on ne peut pas faire à la télévision, sur internet, y'a les filles qui le font. Je te tiens, tu me tiens par la barbichette. Le premier de nous deux qui rira aura une tapette. T'arrives. On recommence, je te tiens, tu me tiens par la barbichette. Le premier de nous deux qui rira aura une tapette. On recommence, je te tiens, tu me tiens par la barbichette. Le premier de nous... Perdu. Dans la publicité, mon pote, si tu savais, c'est pas toujours facile de dire un mot débile. Alors pour une fois, tous ces mots les voilà, écoute bien. Cacapoute, désitu, crotte de nez, pipi, nichon, cacapoute, tête de con, mouche à merde et pigouillon. That's right, baby. Tu vois mon petit poussin, parfois ça fait du bien.